Meie laste piloteeris Lego Education sarja kuuluvat Code Express klotsikomplekti. Lego Code Expressi näol on tegemist haridusliku Lego Duplo klotsikomplektiga, mille eesmärgiks on laste ja lastele tutvustada esmaseid programmeerimise ning põhjus tagajärgse seoste loomise oskuseid, analüütilist mõtlemist, meeskonnatööd ning digitaalsete vahendite kasutamist ideede genereerimiseks ja väljendamiseks. Lego Code Express komplekt sobib lastele alates teisest eluaastast. Kindlasti pakub see põnevat avastamist kogu lasteaia ja ning ka esimeses kooliastmes. Komplekti abil on võimalik luua põnevaid ehitisi ning lahendada erineva keerukusastmega ülesandeid. Lego Code Express komplekti on võimalik lasteaias ja ka esimeses kooliastmes lõimida kõikide ainevaldkondadega ning kindlasti on komplekt suurepäraseks vahendiks ka sotsiaalsete ja üldoskuste arendamiseks. Lego Code Expressi piloteeriti 5-6-aastaste lastega erinevate ainevaldkondadega lõimitud õppetegevustes. Tegevuse peaeesmärgiks oli digipädevuste ja programmeerimisoskuste arendamine lõimitud ainevaldkondadega õppetegevuse käigus. Komplekti kasutati 5 nädala jooksul 8 erinevas õppetegevuses, kus esmalt tutvuti komplekti ja selle osadega, uuriti komplekti erinevaid võimalusi rongi juhtimiseks nii läbi rakenduse kui ka ilma rakenduseta ning lahendati erinevaid õpetaja juhendis kaasas olevaid ülesandeid. Juhendmaterjalid, mis seadmega kaasas tulevad, on eesti keelde tõlgitud ning sisaldavad endas nii digitaalselt kui ka füüsiliselt juhitavaid tegevusi, mis on mõeldud digipädevuste, meeskonnatöö, koostöö, suhtlemisoskuse, probleemilahendusoskuse arendamiseks. Tegevused innustavad lapsi uurima ja avastama ning arendavad loovust ja uudishimu. Kindlasti on oluline tahvelarvutite olemasolu. Komplekti on võimalik küll kasutada ilma rakenduseta, kuid suur osa vahendi potentsiaalist jääb sel juhul kasutamata. Rakenduse programmeerimine on lihtne ning töökindel ja samas lastele kergesti omandatav. Eelnevalt tuleb tahvelarvutitesse alla laadida vajalik rakendus. Rongimoodul vajab töötamiseks 3 patareisid või akusid. Tõenäoliselt vajavad õpetajad eelnevat koolitust või haridustehnoloogi tuge, et teha esmane tutvus nii rakenduse kui ka vahendi funktsionaalsete osadega. See on lahe. No ma tahan, et see on päriselt olla siin. See on nii lahe ehituse. Hästi tore on sellega mängida. Et sa vaatad juhendeid ja siis panen niimoodi klotse kokku ja siis saabki mingi hästi lahe ehitus kokku. Mulle meeldis see väga, et ma tahaks, et sa oleks ise mu kodus väga äge ehitus.